Deuteronomium 9, vers 1. Ora. Maar dat is aan omdat hij in een positie ja. Je bent ik tak boy jong. Sami weer jong. Te voor alle te bang want debat alle te bang leg ons maar uit dat me shit akas maar is maar no wani dat je weer je spiritueel je weer. Maar dan altijd de tekst die ze het troost toe me. Tak maar dat leuk. Misa fire viri. Misa tak you one heel grondtapu heiden zowel Israëliet vooral de Israëlieten alles maar mus kwalibi. Maar suma na you na je kies suma kwalibi. God if you me tak na so weinig sorry if you want to vasi na sak. Na so gado doen. Na so gado sorry gewoon. Tak if you want to vasi na sak. Omdat zij daar nog gado tak desma no halen. In begrijp pas aan deze mensen. Desma no one halen. Look maar voorbeeld van om voor zou go berija. Look maar voorbeeld van. Maar tak nee, no, maar hoor de wet. Maar want de dress wel. Dus bij de kinderen kan chat de dress go wel. Maar no, maar hoor no, maar wet. En nou go toch? Natuurlijk kan go. Na zo, maar ik denk mensen maar gewoon aan hem gevallen ba. Dus eerste, des maar bij fout ba. At de Lord de wet maar de long motor in de kerk niet da bijna latik ba maar is dat gamo sai next ne lati. Maar volgens Wiggly Beast maar standaard da bijna latik ba. Da juist das maar bom konda no bom draai kwa secret pato. Abom draai kwa tol zoom so lata be dek ba fast maar dede. Dat is no draai niet eens lekwa secret pato. De no draai helemaal niet. Dat je dede ja. Begrijp je toch al lezen taki? Ongeveer 95 voor de chief Israël. No one verlossing. En gado tak mi no doen. Lek van bedweng. Die ubek mo to Egypte moro. Mo doen alleen na desma sa waning. Want gado be beloof Abraham takautar alat Israël moet uit Egypte. En abetar Allah. Maar no doen zo. Als Sint Christus verkoekt de one sawan volk in one volmaakt, compleet, de one. Dus onthoud aan dat boek. Go in a wet. Go in a wet. Deuteronomium 9. Want zij psa, Israël, hoe trots hè? De christen nee leen, want christen barre dat hij ja Israël die staat tru, maar hoe dat door trotsheid voel enzovoort. Maar no leen. Hij tak geen rommel wel, maar no leen. Hoe trots tom ze en hoe overtrots. Die moest je de Hebrew mee doen. Van Israël ben machtig. Ja. Dat die. De heiden nog een man au. Nou of de zuster voor een keer generaal denk. Na Judith toch? Ano Judith bij haar amai de puro. Kender sorry. Maar ja. Judith bedoel dat. Vader karaman is hebben we een conformiteit Israël. Dat Judith nang of de dienstknecht weer go kira. Maar zo'n vriendje van je weer de. Maar goed. Dus dat we gide tori dat alle Passover, alle Pascha en alle Sabbat. We kwestie doen van Israël tof. Maar wat zijn we vergeten? Dat Israël na probleem van hier grond tapuja. We vergeten dat. Gado in a her Bijbel, arkiboom mensen, arkiboom. In a her Bijbel. Gado no tak de heiden neki steviere. Ano tak de wetman neki stevi. Gado tak omgekeerd. Gado tak Jeremia, arki jano Jeremia. Gone. Jeremia 3. Hoort lief javosi. Gone. Na Jeremia 3. Sabe tayo tak mino. Senu goma frames ma. Jeremia 7 vers 23. Mami ben commanderi da sani di sitaki. Gie sina mistem. En misade un gado. En unsade mi people. E wakane na ini ala dem pasi disi mi ben commanderi un so dati ala sani sa wakabu nanga un. Ma dem no be arki. Dem no ben beni dem yesi fuyere. Ma dem be wakana ini da rai nanga dem prakseri fu dem takru ati en de ben gona baka en dem no ben gona fesi. Israël
op een kanker. Israël namoro koppig sma van heer grond tapu. Voor alle de Libis ma die gado meki. Gado seref takano. Metak masan om dat nu aan val Israël aan. Gado tak Israël namoro tranga yesi people voor heer grond tapu. No mas mano doro Israël. Toch na demi kisere. Maar na de namoro moeilijk people van heer grond tap ja. Israël. Ano de heiden, ano de Edomite. Ano de Ishmaelite namoro moeilijk people. Na unu. Lazy. Dus look at Gado Takino. Gado Takefu Wakabaka, me look at Bardangasa. If Gado be gonna the Hayden, dat tegen de Hayden, dat tegen de wet Mantaki wet Mau Arkidano. Ik hoe volg me voor de Alasan naf Unu, Alasan naf Unu, Ala de traf volksref naf you. In Afgwa oorlog niet eens. Gonse de bin Afgwa oorlog. Want Engelen vreep sa de vijand if you dat de dekba. You naf op je vinger in afparani next. Wis je one siri no moye bonki na doti, inaf tapen bonite eens, inaf go gen wat rai mek so food for to taki no manyamen. A one sansa mus do na nonya agu. No go do disi. Rest lukuja. Don't I wreck you futu tap a sabat. Da alla descend so de view fon langa. Futego ano fuwa mun take is one wiki vak one wiki vakansie fi woro ko da e fir so leka hemalide so take is one wiki vakansie so ba woro ko ja let's pas take is vakansie woro ko take is one wiki nee for ewa if gado be gonna de heiden is upside de heiden botaki gado en waar moet ik tekenen ik teken een contract ook is er lotaki is er lotaki nee is er lotaki no. Me one keta mi neki one with my trap min mi fesa doti. Da me waka strata nga board. No justice, Black Lives Matter. Dat me one well. Lezen, kom nou get for het maar schrijf. Let ja lezen. No vergeet die. 1/3 uit 10%. Lezen. Zo weinig. Vers 25. Is maar voor een andere zien. Cool living. Jesaja 30 vers 9. Dit is maar een klager, de no andere zien. Want tante of me baka, hoe ga bloeddruk, want kiras mijn zuster, luku jano. Wat aan magi blok? Sinds men je magi blok, no kier met de af, kiri. Lees ik godoro. Lees Jesaja 30 vers 9 even. Dat is disi de wat tranga yesi people. Pekin disi lei, pekin disi no wani yere da wet fu masra. That's my lei. Since du wen magi no kiru. Ye lei, sa mo nga magi kiru. Ye lei en ye briba lei vi. Since de fu no sof no kiru ete. Ne mek sukuru suki moro furu inu moro ala trasma. Ma no kiru ides we lei. Maar bij de lutie, maar hoe druk dat wel jaren? Want de bedrijf 12 vindt druk dat al uit om ze. Nou, dat was maar alle des maar je dat je toch? Bij de lutie druk dat al uit om ze. Je desmaille, tak desmaille, je noemt tak desmaille. Je noemt tak desmaille jaren. Dat is wat desmaille doet? Dan is dat gaat true. Lazy. Dat is zo'n simpel accident. Maar oké, bij de lutie tak desmaille ja true. Ano de moro, maar dat is wat doe dan. Dan dat gaat true. Maar lazy. Vers 25. Sensi da dei disi un tata ben como po. Jeremia 7 vers 25. Sensi da dei disi un tata ben como po fu da kondre fu Egypti teleki da dei disi mi ben seni ala mi dinari dem profeti kom na un en ala dei mi ben opo fruku fu seni dem kom. Toku dem no ben arkina mi. Lazy. E fu beni dem yesi. Look wat geweld van apis jano. Suma gado be sen ko ala dei. Instead of be saka kom. Sensi da dei disi un tata ben como po fu da kondre fu Egypti teleki da dei disi mi ben seni ala mi dinari dem profeti kom na un. En ala dei mi ben opo fruku fu seni dem kom. Lazy. Toku dem no ben arkina mi. Tuin me even. Isap mi bete u tak want to Hebrew de, want to Israelite de man en vrouw.
Zij baart dat ik volg geen man. Want Jeremia taki vervloekt zijt hij die zijn vertrouwen aan zijn 7, aan vers 15, aan zijn president. Lezen. Na 15 denk ik. Voor 7, 15. Lezen. Gado tak. Alla man ten ay oppo de dinari ven sen konau alla day. Maar no be arki na gado. Dus de dinari gado kwa you, maar suma ino arki. Ino ano Jeremia ino arki. Ano bere lut of bere yakinte of bere de climate of bere die of we suma of de sisa seref tu. Ano de ino arki gado. Da sama Hebrew sama godoro na ngen Rome met tem tak Hebrew me bodul wan san wekik ba. Tem tak black amada me bodul de wan sa ilwe lon tu verdoal. Da wan sama Hebrew odu sa no one follow order of gado. A wan don tap en fit ne bank stelle late op Facebook na nga text sa ne verstaan. Mi dat ne follow camp. Mi ne follow no one man want gado te Jeremia tak voor vloek zei hij die zijn vertrouw zet een man. Lezen. Jeremia 17 vers 5. So masra de taki. Fluku mude na tapu damang disipoti hem vertrouw na tapu libisuma. Gona pebe de bakadai lezen. Vers Fluku mude tapa man sa pot vertrouw tap libisma. Lezi. teleki da dei disi mi beng seni ala mi dinari dem profeti kom na ala dei mi beng opo fruku fu seni dem kom toku dem no be arkinami efu beni dem yesi. Stop. Kada taki nom arki sma. Maar daar zijn de profeten van kwa ino arki den. Suma ama simpel zijn maar suma begrijp dat hij. Suma kan leggen me uit. De wans ma kona inange eigi filosofie. Dainom arken. Ano tasen bara ya kinte nange chop wiri kona nga Bijbel. Dat je vindt dat na sma je volg. Nee. Dat na verschil. Dia berdai takang ai sesta dia berda kwano lisa gi. Want lupu jano, unons mano Jesus yere, maar wat ik al weet mijn foto disi. Dia man lees gi tak na blaka mai no problema ngen. Maar mine volg libisma yere. Mine volg libisma. Me get for it, hè? Calm down. Lazy. Calm down. Versa 20. Toko dem no be arkinami, efu beni dem yesi, ma de be meki dem neki kom tranga. Suma neki ko tranga. Uno, lazy. De be du moro ogri leki dem tatafu dem. Hoe erg moro desma die bek monta Egypte. Lazy. Fu date de yu sa taki ala dem wordu disi gidem, ma dem no sa arkina yu. Dus luko sa na shit san hè. Na sam garo dis me klagen here garo. Klaag niet. Want die zappe klagen pot wa Israëliet. Grebi. Dus je nou me klagen. Klagen. Dat is een probleem in de wildernis toch. Klagen, doe bij de lange Mozes. Klagen. Die mana. Wat doe je maar voor je? Is dat een lokuru toch? Im zat tak Israël abla kama bij de wildernis dat de lokep. Ini baru dia mana. Tolong lah mana be alla de vitamine nang alla de mineralen nang alla san saya penuh rumek. Alles plus nog wat? Alles. Tenya me nekis no maarsuur, inekis noti. Inekis no allergisch, ik ben allergisch ervoor. Nee. Het was goed, abe de njaf hemel. Kom on, tesasan dat jong. Dus me moet ik nee. Mi wan fouru, kan het toevallig aan fouru jou verkeerd, dat is een parasiet. Agi wan maag probleem of wan bigi kunu bigi grosse infectie door een parasiet sabe de ina fouru na dat mi wani. Desolation. No, ano ala fouru mi tak toevallig wan sa op wan parasiet tape. Want toevallig bepaalde fouru bepaalde ziektes toch. Dat maar lazy. Handicap fouru. Nee, lazy berda. Fu date de yu sa taki ala dem wordu disi gidem ma dem no sa arkina yu. Da lo kusa na problem da mi aksi gado tak ma gado da sai de nim wade mai satak de mano yere gado. Itei big batak des mano yere. Man nomo wa mi guade man. Natuurlijk want sai de. Suma sap sana 1% dat. Suma sap suma ne. You no sabi.
Desim tagi alas ma. Da gado selecteer suma de wani. Ano sak suma gado selecteer. Soms me botak ang op me botak aboy fu baba. Man di sa bo buer. Point. Na ma say no foro. Na manja. Ano ye kisa. You wuro kona sayu wa klaar. Lazy. De no yere. Maar dem no sa arki na you. Isa kari na dem. Masus refi dem no sa piki you baka. Lazy. Ma you sa taki ki dem taki. Disi dem wan nasi disi nogi yesi na dem stem fu mastra dem gado. En ano teki strafu. Da waarheid ben dede. En a ben koti kom op fu dem mofo. This ma full of lay boy. Meki plus hoor trasma lay. Meki plus hoor doef trasma. Ezekiel 3. Sorry. Fout is menselijk en we nog maar stom dat hier. Wat bedoel je? Denk maar onthouden wat heer Bijbel in midden. Daarom kan dat kom lezen toch? En dat kom wat onthouden dat wat is maar om lezen. Ezekiel 3. Ja, 7 boom. Spiega 6. Ezekiel, ja. Doe. Ezekiel 3. Na dat ook zo. Maar wanneer zou ik mooi te dus? Ja, je denkt na gado de euro hè? Gado be wanu gwa di sino mono. Lazy. 3 vers 3. Sai de bigi zo fara? Kom begin. Ezekiel 3 vers 6 toch? Oké. Dan gaan we naar daar. Ezekiel 3 vers 6. Nona furu people nanga vreemde taki. Bigi one vers net op. Oké. Vers 5. Because me no seni you go na one people nanga one vreemde. Mensen arki bon lazy. Because me no seni you go na one people nanga one vreemde taki if one vreemde tongo. Manada also fu Israel. Nona furu people nanga vreemde taki. If one tratongo. Disi word to you no ma frustang. Dus ano mas feita contra tal zijn verstaan lazy. Fu true. If me be seni you go na them, de be sa arki na you. Dus gado tegen batak look if we be seni go na de heiden. Dembo arki wel. If we be seni go na de niet Israëlieten dembo arki wel. En toevallig een voorbeeld in de Bijbel ook toe. Die Paulus go naar de Israëlieten in de verschillende foto. Nee nou, Samson zou beschrijven. Uit de 100 Israëlieten zou hij ingelaten. 10 teki. A heel kerkie, de rest van kerkie naar bij heidenen. Dus in alle de brieven van Paulus bij zijn. Israëlieten bij alle de foto dat. Israëlieten betekent alle de foto dat. Maar 3/4 van gemeente dat nabe niet-Israëlieten. Daarom mek je nou boemvoeru heiden en lonko hoor. Wang Israëliet. Tak pagado vi de ko wang ayu. Wang kodo Israëliet. Boemvoeru heiden en lonko rabeng. Dus. Kado sabi. Atego ba. Ko dan tap nanga Deuteronomium 9. Deuteronomium 9 vers 1. Arki o Israel. Yusa abra da Jordan liba tide. Fugona ini. En fu wini dem nasi disi de moro bigi en moro trangaleki you. De bigi foto disi abi dem skoto disi de suku fu heite doro hemel. A volko disi de bigi en langa. Dem enakitsuma. Dus dugo da pedugo Israel. Na ruiso be go taifeti. Tra lestrade. Want de man begi zo danig. Zijn er grote van bedi of Og of Bashan? Koning Og. Die Mozes bekot in een enkel vrienden. Maar ze hebben hoor je dat? Om biga bedi van mijn bedi. Weet je dat? Weet je dat? Het staat erbij. Maar bedi begi. Weet. Nou maar een reuze is maar beveti. Wok je een les over de reuze. Want dat is belangrijk. If je want begrijpt de takuruye zij verder maar voor voeren nou. Je begrijpt de reuze het eerste. Dus we gaan les voor de reuze binnenkort. Want we doen letterlijk lichamelijk genezing. We doen ook zo geestelijk eten. Maar we doen ook echte fire go van stom dat lolo eten. Dus als je is, we beginnen aan de takure zijn verder. Maar we voeren ook toe van weinig. Dus we hebben te beginnen. En de christen nog een antwoord door hasha kapana mana. Hasha kapana mana. Herdei. Ja, maar lazy brother. Lazy.
Vers 2. Wan volko disi de bigi en langa. Dem enakit suma. En you des sabi dem. En you beyere dem trasuma taki. Suma kata na puna fesi fu dem enakit suma. Dus de man bij bigi zodanig tak wan gezegd dat bij de naten dat tak suma vetanga des ma disi. Dus no mas mano ma vetanga des op bigi de man bij de lazy. Fu date de. Today you musu frustang dati ade masra you gado disi de gon na you fesi. Lazy. Lek wa fire disi de bro alasani. Lazy. Asa figi dem puru. Lazy. En asa broko dem saka na you fesi. So that you sa yagi dem komopo en figi dem puru one time so leki masra ben taki giyo. Lazy me brother. You know musu taki na ini you ati. Baka dat tem disi masra ben trowe dem na you fesi taki. Dikasi mi de rechtvaardig. Fu date de masra bechari mi kom fu kisi da kondre disi. This is not a problem for one Hebrew. They want the way kick by. They want the way kick by. This is not a problem. Dat is een waarheid. Dat is dat we bigi doen. Dat we bigi 4 desreven. Daarom maak je in a 3/3 zou halen, a 10% zou halen, 1/3 otang. De bigi 4 desreven. Look aan gado taki. Alasan sabe schrijf a fesi. Schrijf ik unuti de voor kan leren uit. Kado te iguta ka wansan sa unom do na tak temi charu go ina foto unom ko bigi bartak na use trangay bedwen. No vergiti mensen. No vergiti. Moses. Baka Moses. Joshua bedelek a leider van volk. Wan leider, wan menselijk libisma, mens. Libisma. Leider moet de altijd en gado potwan. Altijd. Au potwan altijd. Dus de gado attack mi otari go suma bede na fesi na horu. Na Joshua, mana gado e chardengo. Dai fo ma bigi wan job mi ne follow libisma wan Joshua no libisma. Dai otabaka. Braya kinte di leesa text gi. Asem Bible di absence di in Christendom. Ne yo pari ne volg libisma want na wan leer fu 12 fulo na so de takito de leer fu 12 fulo de leerstelling de interpretatie fu 12 fulo me yere furo lees me brada dus a one fout zijn om meki na tak na door you krachti dus te kwa tudri sabadja de yo ko kisa waarheid de luku tudri de video fu de yo bigi kisa a scripture de yo bigi teka yo one grab a zelfverering en kan de applet hier kan de tak street moromi kan de tak mooi mora baradat de applet wel de yo bigi going in fel lazy Because imit vers 4. You know musu taki na ini you ati. Baka da tem disi masra ben trowe dem na you fesi taki. Because mi direct fardiki fu da to de masra bechari mi kom fu kisi da kondre disi. Ma ade because fu da ogri du fu dem nasi disi. Hora. Fu saide mek des madede. Ma ade because fu da ogri du fu dem nasi disi. Ano door a rechtvaardigheid fu Israël me kute ka kondre. Ade oma takuru duf des madat. Samson no. Ano omdat uno moro rechtvaardig met we gide christen nga ala de religi mankeri nga word of gado. Ano omdat uno bunso, omdat den wicked so meka makalak fushi. Imagriba san dat bono ano omdat uno brenki so una apa de kara beacon of righteousness. Ano dat na uno na omdat den takuruso. Mek te luku den dan tranga vishi dat sana tempu Israel na dat bepsanga de kana enita. Omdat de bet takuru zodanig takau dot is er heeft toekomst de potadoro. Dat ipsa. Na semsan no. Dus de takang van christenen omdat jura vaardig zo omdat en takuru zo. Mek je geman keri na Bible omdat en takuru zo. Lazy. Ma ade because fu da ogri di fu dem nasi disi dati masra de yagi dem puro na you fesi. Lazy. Ano de fu you bon libi. If fu da kring fu you ati dati you sa go fu kisi dem konre. Ma because fu da ogri du fu dem nasi disi meki masra you gado yagi dem puro na you fesi en fu da wortu ede disi abe shweri ge you tata Abraham Isaac na Jacob. Oranja door abelofte ede lees go door yo luk mantra mooi pisi ja. Fu date de
You must frustrate that masra you gado no give you da boom kondre disi fu abi hem because if you you de rechtvaardige because you de want tranga yesi people. Lazy. Mas sorry sumayu. Lazy, gado ta ego direct sumau. Lazy, mi denki sap Yusref taki tranga yesi mina. Kota egi dati. Lazy. Vers 7. Membre boom. En no frigiti. Fa you ben krakeri masra you gado. Gado bigi here nero. Tak membre boom. No forget nooit. Fa be krakeri mi. No forget nooit. Lazy. Membre boom en no frigiti. Fa you be krakeri masra you gado fu meki hem kisi bigi ati brona ini da wusteng. Sensi da dei dati you be komo fu da kondre fu Egypte teleki ben kom na da presidisi uno bengi yesi na masra. So srefi na hora ube meki masra kisi bigi ati bron so dati masra be abi ati bro tapu en abeng wani fu figi puru. Dimi ben krengo tapu da berge fu kisi den ston tafra. De tafra fu da accorderi disi masra be meki nanga dami bentana ini da bergi fotenti dei nanga fotenti neti langa en mino be nyam brede o fu dringi watra en masra be gimi tuston tafra disi abe scrivi nanga da finga fugado en natapu abe scrivi ala den wordo disi masra be takigi una tapu da bergi na mindri fu da faya na da dei fu da koma kandra en abe pasaso dati na da kaba fu den fotenti dei nanga fotenti neti da masra be gimi dem tuta fra fuston de tafra fu da accorderi en masra be taki gimi taki opo saka go na ondro SSI because you people this you be chari como po fu Egypti be pori dem srefi okay de be oranja this na happen te gado tek uno da potif uno alauja verdien de tata ye baby na wet top isap tak volgens a wet alauja mus budusa dede mus dede dat ik ook is a waarheid disi da no vergeti met een herhaling dan 2/3 dus 2 uit 3 sma komt dat rafinga 2 uit 3 sma op begin she en serevi lek alasan vergeti I don't know who one sau kom sai de me ko kolisa tekst isi sai de me ko kolisa tekst isi kona Ezekiel one profetie da pessoa não mag vergeten nooit Ezekiel 20 vers 35 dat we horen jaftide Ezekiel 20 vers 35 en misachari kom na ini da woestijn fu da people luko sa opsano en drape misa krutu fesi na fesi luko sa opsa stop gano otek en people baka wanneer hopelijk gebeurt het zo snel mogelijk hopelijk gebeurt het zo snel als mogelijk gano otjar en people go in a wilderness baka barangasa gano otjar en people go in a wilderness baka ja sem wilderness a sem wilderness sa des magu bedanga Moses 40 jari sorry a sem wilderness sa Moses bedanga de bigisma fu 40 jaar langa uno de 40 jaar in se miro den ku kopokso wanda pegado no play na auto luku saudu da pa no pir ti mira na auto da pegado no pir TV hopelijk mi halen mi hopelijk mi a spirit fu koppigheid no contact mi toe ko begi en volg a scripture saudu angau sai me ku begole sau sai me ku gole si Deuteronomie 9 naf saptak dat op sa baka maar wan verschil ode a wan verschil dode gado ode korte voor de grote met de harde taal gado na grote gado ode dat kort en bondig kort no dralen mi denk hier dat na mi denk gado weri waarom al voor hè dus emmer spannen hij zou dat kan na last druppel spa emmer pan volgens gado dat me kan van ja daarom man ook la fanga moro lazy zou do outsaru go in a wilderness lazy en misachari kom na ini da woestijn fu da people dus for so go in a belofteland alasma we spay panyago no ask me for go dape gado make one passi dat skrivi
Gado o tsaru go dape baka no. Aksi mina nga sort boto. Of sort plain. Gado. Tau de adei do doro sa umus gwesman. O teigi you. Yizire for shi. Ismana, we have to tegi. Taka adei doro. Yo shi. Dus if we ko bigi romal balof sa takum gwa shamani lant no. Dere ne woro ko boom. Tata de rasta brada fu. De adei o doro. Man o tegi you. Yeah. Daar ki boom. Au tsaru go ina wilderness baka. Lazy. Da sa upsa dape. Daarom be go lazy juba de ina wilderness na do ito no menika. En drape mi sa krutu fesi na fesi. So leki mi ben krutu tatana ini da woestijn fu da kondre fu Egypti. Lek fa be takanga de bigisma fu. Na so au takanga o fesi anga fesi. Maar dape ana begi fu Moses. Moses be apu echte savri ati. Moses na be de stay lazy Moses. Moses be abe tav mina ba ko do dat. Mina nga do bo takay ga do kirde. Terwijl Moses did my disrespect here. Moses die Cora want disrespect. Nee, Moses draai het beetje gaman. Moses nou, maar zo om de leeuwschele qua voorbeeld voor sakafas hier. If you want sakafas, follow do Moses. Moses taki gado nee, sa desmautaki voor los de wiko kirden. Nee, toch gado, begi. 40 day lang aan Moses begi. 40 day lang aan 40 net, die correctie. 40 day lang aan 40 net, die Moses begi gado. Sorry people. Ano nya wan bere en dus 40 day lang nga 40 net ano nya mano dringi fu begi des masabe disrespect en plus gado. Des sems masabe bar look at fesi. 40 day 40 net zonder one grass water nga wan bere de. Lazy. Au tsaru ko bakalek sabe sa fosi Lazy. So mi sa krutu So masyarakat de taki. Lazy. En misa meki pasa na onder da tiki. En misa cari kom na ini da verbond fu da accorderi. Lazy. Na dapre een Nieuwe Testament ook ba helemaal. Lazy. En misa puro dem. Horen. We rond af jama tekst is belangrijk. Dus deel char at 10 ubetakik ba. 100% voor Israël. 100%. 10% tot de waarheid. Uit 100%. 90% tot de nanga de heiden ledja. 10% tot de waarheid. Dat 10% dat ook in a wilderness. Minangayu. Dat is ook zijn in a wilderness. Maar laatste lezen. Lezen. Pebe go lezen dape na dape. En misa meki pasa na onder da tiki. A tiki dat na wet ving, de geboden ving, lazy. En misa cari kom na ini da verbond fu da accorderi. En misa puro de mang di si feti against mi como pona umindri. En misa puro de mang di si feti against mi como pona umindri. En dem suma di si do sondo against mi. Misa cari dem como po fu da kondre pe dem tang en dem nosa kom na ini da kondre fu Israel. En usa sabi dati mi de masra. Dus a 10% sa ay opogba. Kado charge mo to dapat. Skribi dapat to. Kado ta kau charge mo to ita fo au charuk mo to asra na au charuk mo to na America au char alaw mo to ja. De wan di weki de tra wan di no be wan accepte de di wan di no be wan stop nya abu de lang agba. Ta tu sabi. Mana de wan someone accepted well. Au charuk puru dat skribi dapat. Dat ta charuk god dapat abe puruk ba. Da dapat a 1/3 otang. Hoe want ik over deze aan, ja? Voelt het leuk aan om over zoveel lijk te praten? Helemaal niet. Ik ben een heer Bijbel die over haar glorie in hemel die zich schreef go time worko. Dan is dat niet bij niet. Jump go zingen aan man dat go hemel. Volgens mij dat zo abom te. En dat volgens jou. Maar nee. Nee mensen. Met dat berdangasa. Beraya kinde. In a wiki sa kom. We go in one serious order. Let's over full order voor Israël. Of berada dayo, mensen soort ontwikkeling. Dat is wat de berada doet. Ido. Minoja, Ido, ja. Dayo ook toe. You want dog? Dokter. Am I want dog? Dat is wat de berada doet. Dat we kiezen patroon voor man en vrouw. Sa gadwe voor wat
sana woroko. If you want volgen is op zij doen, dat je volgen. Maar if you don't want volgen is op zij doen, dat je niet volgen. Dus kort gezegd, dat is nou een mooie inleiding. De tweesvolgende we gaan naar orde dat. Alatra mooie les zou we poten want zij heeft toe want zij verlopen. Maar simpel, we kiezen op we orde zadem volg man en vrouw. Sana opdracht voor, we heeft dat over zijn opdracht voor. Nee, de man dat is man, want ze stellen het man, we accepteren zijn work of them. We put the day ready. Volgens mij gaan we actie van barada. Voor print dessen uit, dat we tak uitbrengen. Maar goed. Amor bigi wuroko sa Christus Amashiach Yeshaya gide discipelen of the sang gonape fast krevi gonape dat nee Ala de passie, ala de sei passie, ala de gona ala de sei passie nanga de bara de hoofdweg nanga de sei wegen gona de hoofdweg nanga de sei wegen street preaching na dat one tak dat one tak hoofdstraat nanga sei straat betekent street preaching. We horen vessa day. We horen dat alle sabat wekelijkse sabat na extra chess. Maar a numero 1 zou voelen na Dusan Christus die takje volgt tegen ons. Go kaarten kwa you. Go Facebook bij kaarten Facebook. Natuurlijk al dat hoort erbij. Maar dat kan ook. Al dat hoort erbij. Alle medium zou kiezen voor dat woord om te gebruiken. Allemaal zijn goed. Maar nummer 1, dat was een spier, een punt van spier. Nou, wakagwa desma. You, where is Sue, dat je wakagwa desma. Barra, in een dok. You bent dat you. Ja. You ook toe. You in een dok. Want je loopt dok. Zo loopt dok mooi. Kom her, Yabi. Wacht even! Een soldier. Jozef, nee, dok, 13. Is er 11 na 12 jaar? 12 jaar, nee, dat tapel bij lezen uit al wet. No. Je ook toen, nee, dok. 12 jaar. Zo mijn dok, morgen. De trauma is nog op dok, toen ze af en toe de dok wel. En zusters houden erbij, zeker. Zuster Malana ook heel afkari. Je wist hoe elkaar hier, vertel me dat hier. Wist hoe elkaar hier, kom. Halleluja. Papa Ahaya, dat we kunnen university we komen tekileri, we kunnen commanderen. Papa, je na akado die regeer papa. Je na akado die meki die mo na ngakontap. You sabi pe asome komoto collectify papa. Papa membre wi na de kondre pe yu panya wi ko papa. Give pardon to the soul you sade. We this part we be to papa. Papa we wani kom bakana yu and wakana aleti pasi. Papa give it ranga. Give it ranga fu sa ala de pina disi, ala de taktaki and ala de porning sabi ekisi. Papa chibriwi. Make you waka na apasi fu. Make we for mana makandra and let up tap makandra. So we can hori boom contact na makandra. Make we prati lobby, doro you wet papa. Make we leri we srefi, dey na neti, abra you worku. You go sontu na tranga. Make we do you roko sondro frede, sondro sheng, and a sondro hori baka papa. Dewi siki papa, make we go luku makandra. Make we srefi makandra krakti, na danin kuyu akaya. Chibiri na yetu Hashem Yeshaya to be effective papa. Make it a year to you, then I will be